Новым годом, с новым счастьем! Всех поздравляю я! Счастья, здоровья, любви, успехов в учебе и на работе. Мои дорогие друзья и учителя, ура! Саҥа дьылынан учууталларбытын, төрөппүттэрбитин тэҥҥэ оҕолорбутун Истинник эҕэрдэлии Кытаанах доруобуйаны Саҥа сыл эйиэхэ үчүгэй эрэ аҕалар. Оскуолабыт үлэһиттэрин уонна Этот год принесет нам много счастья, удачи, улыбок, тепла и света. Year of pleasure, discoveries and unforgettable meetings. Бакалавр кытаанах здоровьяны уонна ситиһиилэри. Желаем успешной работы и учебы. Best wishes for a happy new year. Саҥа дьылынан! С Новым годом! Саргылаах саргынан барыгытын эҕэрдэлиибин! Туһуй буолуҥ, үлэҕэ үөрэххэ ситиһиини, дьолу-саргыны! Чэй эрэ! Барыгытын түһүн! Саҥа дьыл иһэр! Много счастья, света, мира и добра в этот новогодний праздник всегда верю в чудеса. Праздников вам мигов, ярких песен, танцев, хоровод. Дед Мороз, Дед Мороз с большим подарком сегодня к вам идет. Новым годом, с новым счастья, смеха, радости, добра. Ожиданно, сегодня много-много волшебства. Аптаах кэм сана туолбута саҥа дьыл көрдөөх кэм бары үөрэ көрсүбүт. Дьиримнэс чаҕылхай сулустар күлүмнүү сандаара тураллар, кырачаан харыйа уоттара сулустуу сырдыктык тыгаллар. Саҥа кэлэ саҥа үтүө дьылбыт, көмүс кытах күннэ, Күлүм күлүм сөрүүннэ. Саҥа дьылынан! Саҥа дьылынан! Ура! Саҥа дьылынан! На деревья, на аллее снег летит, как мука белее. Елки, елки, тишки, на кубки руки маем и скидаем. Бел, белый снег, белый снег, каждый радует он всех. Праздник самый лучший – это Новый год с лучшими подарками. Дед Мороз придет, пусть мы стали старше, но мы знаем вот, чудеса случаются каждый Новый год. Чтобы Новый год всегда чудесами случится, нужно всем ребята нам хорошо учиться. И волшебный Дед Мороз воплотит желание, всем подарки принесет, радость понимание. Елка светится в огнях, пахнут мандарины, пусть же счастье будет всем, Новый год единый. Светит ярко наша елка, Дед Мороз стучится в дверь, И в этот праздник новогодний чудо ты скорее поверь. А тихо часики на стенке отсчитают полный круг, И с двенадцатым ударом Новый год наступит, друг. Радость, счастье и здоровье пусть с собой он принесет. И хотя бы ненадолго в сказку нас перенесет. Праздник славный Новый год! Гости к нам уже идет, он несет с собой добро, запах елки и тепло, и веселье, и подарки нам приносит праздник яркий. Чтоб исполнились мечты, загадаем вместе мы. Замела метелица город мой, По дорогам стелится пеленой. Нравятся морозы ей еще как, И румянец розовый на щеках. От зимы не спрятаться, не сбежать. Значит, будем елочку наряжать. Апельсины, яблоки, ананас. Спрячем потихонечку про запас. Новый год, Новый год, елка, шарики, хлопушки. Новый год, Новый год, дискотека, серпантин. Новый год, Новый год, всем подарки под подушки отпускать. Новый год, никуда мы не хотим. Самый лучший это Новый год с лучшими подарками. Дед, Дед Мороз придет, пусть мы стали старше, но мы знаем, вот, каждый Новый год. Тымныы кыһын кэлэн, манан сонун кэтэн, төрөөбүт дойдубар төннөн. Тымныы кыһын кэлэн, саҥа дьылы ситэн, бар дьонун үөрдэн айхаллаан. Саҥа саҥа дьылынан, саҥа саҥа дьолунан, саҥа саҥа ырыанан эҕэрдэ ыытабын. Саҥа саҥа дьолунан, саҥа саҥа дьолунан. Поздравляю близких мне людей с наступающим 2021 годом быка. Желаю крепкого здоровья, счастья, радости, улыбок, чтоб никогда не болели и, и были счастливы до Удачного. удачного дня. Төрөппүттэрбин, доҕордорбун кэлин иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин, баҕарабын кытаанах доруобуйаны, кытаанах доруобуйаны, үөрүүнү-көтүүнү, кэлин иһэр оҕус сыл эһиэхэ үөрүүлээх-көтүүлээх буоллун. Кэлэр сылга желаниеларым туоллуннар. Күндү төрөппүттэрбин, доҕордорбун кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин, кэлэн иһэр оҕус оҕус сылын сыл эһиэхэ күндү үөрүүлээх-көтүүлээх буоллун уонна оҕус курдук күүстээх санаалаах буолун. Күндү дьоннорбун, Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин, күүстээхтик санаан Эһиэхэ күлээйи, доруобай буолун, үчүгэй баай күннээх буолун, күлээйи, үөрэ-үөрэ көтө-көтө сылдьын. Күндү ийэбин, күндү аҕабын кэлэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Оҕус сылынан үчүгэйдик аастын, үөрүүлээх көтүү саҥа дьылынан аастын. Саҥа дьыл көйдүүлэх кэмэ субу тиийэн кэллэ күлүмнүү оонньоон. Күөх харыйа кэргэн оҕонньор табаларын миинэн айаннан иһэр. Сэргэтигэр толору тэнэн кини араҕын аҕалыаҕа. Саҥа, саҥа саҥа дьыл, саҥа дьолу тосхой, үөрүүнү үксэт. Саҥа, саҥа саҥа дьыл, үөрүүнү үксэт, дьолу тосхой. Мин көмөлөһөөччү оҕолорум тугу баҕарыахтара этэй диэн истиэхэйин эрэ оҕолор. Сиэрин баҕастан тугу баҕараҕын? Үүнэн иһэр саҥа дьолуга дьэрэ. Кэлэн иһэр саҥа дьолунан саҥа дэлиибин. Оҕолор үчүгэй, эрэ салгыы истэхэ орто иэнин. Чэп салгыы сиэнэ кыысчаанын хааччаана кыра балта Үөр оҕом саҥа дьылга тугу баҕарарын истиэхэйин. Саҥа дьылга дьоллоох буолуҥ хаһан үөрэх истиибин. Оҕолор үчүгэй чэр оҕолор аны билигин Аттаах палочкабын таһаардылар оҕолорго кэһии гынан ыыппыппын. Ол ону таһаараммыт билигин уматабыт. Эҕэрдэ оҕолор! Саҥа дьылынан! Саҥа дьылынан! Саҥа дьылынан! Дьоллоох буолуҥ! Дьоллоох буолуҥ! Ыалдьымаҥ, күүстээх, доруобай, үөрэххитигэр кыһаллыҥ! Хо-хо-хо-хо! И на этом конец вся история наша. Күндү оҕолор, төрөппүттэр уонна школа-сад коллектива! Эһигитини кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьыл дьылынан сэттис кылаас төрөппүттэрин аатыттан уонна бэйэбит дьиэ кэргэммит аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Кэлэр иһэр сыл эһиэхэ үтүөнү, кэрэни, доруобуйаны, ситиһиини эрэ аҕаллын. Онтон ааһан бу ааһан эрэр сыл куһаҕан дьарҕаны, ыарыыны, куһаҕан санааны барытын илдьэ бардын. Оҕолорго үөрэххитигэр үрдүк ситиһиини, төрөппүттэргитин куруутун ситиһиигитинэн үөрдэ-көтүтэ сылдьыҥ. Уонна ыалдьар диэни, хомойор диэни билимэҥ, барыта этэҥҥэ буоллун. Саргылаах Саҥа дьылынан, Саҥа дьылынан! Күндү учууталлары, төрөппүттэри, үөрэнээччилэри кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт үлэҕитигэр, үөрэххитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥитигэр иллээх-эйэлээх олоҕу! Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Күндү учууталларбын, төрөппүттэрбин, дьүөгэлэрбин кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Бу сыл эһиэхэ аҕаллын үөрүүнү-көтүүнү, үөрэххитигэр, үлэҕитигэр ситиһиини! Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан! Ол кэннэ хас биирдии киһиэхэ олоххо үтүмэн үрүнү саҥа дьыл аһыллан эһиэхэ Күндү үөрэнээччилэрбин, бииргэ үлэлиир коллегаларбын, оскуола-саад үлэһиттэрин, төрөппүттэрбин бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүнэн уонна үүнэн эрэр Саҥа дьылынан барыгытын илиитин-истинник эҕэрдэлиибин. Оҕолорбор үөрэххитигэр ситиһиини, өссө төгүл кыһаллыҥ, хаһан да ыалдьымаҥ, доруобай, чөл буолуҥ. Үүнэр сыл эһиэхэ үөрүүнү-көтүүнү, элбэх үөрүүлээх түгэннэри бэлэхтээтин. Дьиэҕитигэр-уоккутугар үөрүүнү-көтүүнү, элбэх кэрэ түгэннэри. Дьоллоох буолуҥ, саргылаах буолуҥ. Саҥа дьылынан! Саҥа дьыл